Шупашкарти транспорт тытӑмӗнче черетлӗ улшӑну. Ку ытларах Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене пырса тивет. Халӗ 20-мӗш троллейбус ҫӗнӗ микрорайона ҫитет. Машина тӑвакансен техникумӗнчен Прокопьев урамне ҫул тытать вӑл. Каялла трактор тӑвакансен проспектне тухса хӑнӑхнӑ ҫулпа чупать. Маршрут вӑрӑмланнӑран троллейбуса ытларах кӗтме тивмӗ. Кунта 3 троллейбус хушӑннӑ.